Адэкӏэ. ونثبت الخلافة بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم أولا لأبي بكر الصديق رضي الله عنه تفضيلا له وتقديما على جميع الأمة. عن أبي بكر عليه الصلاة والسلام يوجد أن شعرا يأخذ 17 أبو بكر الصديق ثم لعمر بن الخطاب رضي الله عنه، ثم لعثمان رضي الله عنه، ثم لعلي بن أبي طالب رضي الله عنه، وهو الخلفاء الراشدين والأئمة المهديون. الخطاب وعمر عثمان أبو طالب وعلي. Хъалифиплӏым я ӏуэхур къыхигъэща мыбдежым дей Абу Бэкр, Умар, Уэсман, Алий. Мис ауэдэу зэкӏэлъыкӏуэу щытщ ахэм я лъапӏагъ теухуауэ. Ауэдэу къыдгурыӏуэн хуей. Псом хуэмыдэу Абу Бэкррэ Умаррэ псом япэ зэритым теухуауэ зыми зыри жиӏа. Имам Малик аитӏур япэ зэритым теухуауэ зыми шэч къихькъым, жиӏа. Имам Шафии, сахьабэхэри, табиинхэри Абу Бэкррэ Умаррэ япэ зэрищым теухуауэ зэтемыхуэу зыри жаӏащ. Аращи иджмагъ щыура. Адэкӏэ языныкъуэ Ахьлу Суннэ уал Джамаам ящыщ лъапӏэныгъэ теухуауэ Усман къокӏуэ, итӏанэ Алий нэхъыбэм жаӏа. Языныкъуэхэм Алий япэ ирагъэща Ахьлу Суннэ уал Джамаам щыщ лъапӏэныгъэ теухуауэ, а лъапӏэныгъэ теухуауэ. Сытми, мыбы теухуауэ еплъыкӏэ щыӏэхэр плӏы мэхъу. Зыр нэхъ псоми ящӏэу щытыр Абу Бэкр, Умар, Усман, Алий. Етӏуанэр Абу Бэкр, Умар, Усман. Ари абдей къыщоувыӏэ, Алий гугъу ящӏыххэ. А щыр мис ауэдэу зэкӏэлъокӏуэр. Ещанэр еплъыкӏэр Абу Бэкр, Умар, Алий, Усман жаӏэ. Алий япэ ирагъэщ. Алий япэ ирагъэщ. Еплӏанэр Абу Бэкр, Умар жари абдей къыщоувыӏэ. Усманрэ Алий теухуауэ тщӏэкъым, Алыхьым ещӏэ жарикӏи. Ауэ Ахьлу Суннэ уал Джамаар иужьым зытеувэжар Усман япэ ирагъэщынра, итӏанэ Алий къокӏуэ жаӏэнра. Мис абы теувэжар. Мыбы зи гугъу ищӏыр гъэлъэпӏэныгъэм и ӏуэхура, ауэ хъалифу Усманыр япэ зэритым теухуауэ икӏи нэхъ хуэфащэу зэрыщытам теухуауэ зыми зыри жиӏакъым Ахьлу Суннэ уал Джамаа. Аращи, а тӏур зэхэбгъэзэрыхь. Зэхэбгъэзэрыхь хъуну. Ибн Таймий рахьимэхуллах къыхегъэщ упщӏэр мыр диным и лъабжьэ ӏуэхухэм ящыщщ. Уэ мыр жыпӏащи, уэ угъуэщащ хужыпӏынущ. А гъэлъэпӏэныгъэ къудейм теухуауэ. Щытмэ, Алий теухуауэ куэд къэкӏуа, мыхьэр бгъэдэлъщ, мыхьэр бгъэдэлъщ. Усмани теухуауэ куэд къэкӏуа. Абы теухуауэ хэт мыр нэхъыбэ ещӏ, хэт нэхъ мащӏэ мыр ещӏ. Ауэ ӏуэхур хилафым, хъалифэм и дей нэсу щытмэ, Алий япэ иту щытащ жызыӏэ цӏыхур, мис ара гъуэщауэ, мис ара унэхъуа зыхужаӏэр, уеблэмэ имам Ахьмэд ауэдэ цӏыхур псэущхьэ гуэрым и цӏэ къыхегъэщри, а псэущхьэм нэхърэ нэхъ делэщ жиӏэ. Ауэдизкӏэ ткӏийуэ жеӏэ, щытмэ, нэгъуэщӏу къыбгурыӏуэнукъым абы и ӏуэхур. Ауэ а хъалифиплӏым яужькӏэ къэкӏуа хъалифэхэр, щыӏа иджыри хъалифэ? Ахэри ауэдэу зэкӏэлъыкӏуэрэ? Ипэ итар нэхъ лъапӏэу, къыкӏэлъыкӏуэр нэхъ лъапӏэу. Амэ ахэр нэгъуэщӏ. Ахэр нэгъуэщӏ, абыхэм иужькӏэ, а плӏым иужькӏэ къэкӏуахэм ауэдэу ахэр пхузэхэдзыну. Абы щытмэ, нэхъыфӏыр къагъанэу, нэхъ иужь итыр щытрагъэуваи къэхъуа. Ар цӏыхум езым яхуэфэщэж унафэщӏу къыщхьэщагъэувэр жаӏэ. Сахьабэхэм а Абу Бэкр, Умар, Усман, Алий хуэдэу. Мис ахэрат абыхэм къалэжьыр. Нэхъыфӏ дыдэу яхэтыр къащхьэщытыну къалэжьт, щытмэ езыхэр псомрэ нэхъыфӏт. Ауэ абы иужькӏэ къэкӏуахэм я ӏуэхум ӏэджи къыхыхьа, езы цӏыхухэми лей зэрахьэу, езы цӏыхухэми гуэныхь куэди къахьу, езы цӏыхухэми нэгъуэщӏ куэд къыхалъхьэу щыхъум езыхэм яхуэфэщэж, езыхэм ещхьыж гуэр къащхьэщегъэувэ Алыхь Тэхьэлэр. Ара абы теухуауэ.